Tere head kuulajad, käes on septembrikuu 25. päev. Geeniuse digisaade on siin koos Hans Lõugas ja Meelis Väljamäe ja Glen Pilvrega ja me täna alustame kõigepealt ühest vanast, võiks öelda telefonide retrobrändist Motorolast, kes on Tallinna tänavad vallutanud uue ja ülimoodsa telefoni reklaamidega. Räägime sellest seadmest lähedalt. Siis, miks mõnikord riik teile jõuga klassikaraadiot mängib ja miks on see hea või halb? Väga oluline praktiline teema tänases saates, kas mõistlik on osta paari aasta vanune telefon soodsama hinnaga, mis on ka väga hea ja veel elujõus või palju rohkem maksta uue kõige viimase mudeli eest. No nii, alustame siis Motorolast, mis oli juhuslikult minu kõige esimene mobiiltelefon, mis oli siis 20-30 aastat tagasi, midagi sellist. See oli see QGSM-i telefon. QGSM-i telefon, just. Kusjuures muide ja praegu tõsi, kui sa nüüd niimoodi kohe ütlesid, kohe personaalsele lainele lükkasid ka minu esimene telefoni muide Motorola ja see telefon oli vist kas mingi 5200 või mis iganes, nüüd keegi võib guugeldada, see oli selline paks punsu, millel siis käis see õhuke klapp lahti, oigus ma kohe tahaks seda praegu kuskilt üles leida, kui see veel alles oleks. No tekitas kohe emotsioone. Tekitas emotsioone ja muidugi emotsioone tekitab ka kindlasti võib-olla siis natukene ka noorematel inimestel telefoni nimega Motorola Razr, mis oli ju tegelikult selline Motorola teine tulemine, kas see oli kusagil 2000 pluss, kus siis ta tegi sellise suhteliselt õhukese ja kuulsa klapiga nuppudega telefoni, mida igal pool filmides need pahalased eelkõige siis lahti viskasid ja rääkisid ja mis sai ka väga ikooniliseks, ütleme nii. Ja nüüd, ma olen tõesti ise kuidagi väga silma jäänud välikampaania enne kõike turunduses, et Motorola Tallinna tänavatel on siis öelnud, et jälle on aeg tagasi tulla Motorola juurde, osta endale Motorola telefon, milleks on siis Razr, sama hea vana Razri mudel 40. Jah, no siin on sellest mudelist võib-olla meie nagu suhe täna Motorolaga Meelisega algaski, et võtsime siis need maale toojalt, et Motorola on keeruline seis, et kuidagi kui me seda ruttu lahti üritaks rääkida, siis on see selline telefon, millel operaatorid ametlikult ei ole jutule saanud. Et täna just rääkisin ühe operaatoriga, kes ütles, et nende poolt justkui on valmisolek väga olemas, aga ei saa nagu suuski paralleelselt libisema just Motorolaga nende tehniliste nõuete ja asjade osas ja näed, ei müü, et seetõttu siis toob seda maale asutus nimega F9, kes ei ole võib-olla tavatarbija jaoks oluline number või nimi, müüb seda siis erinevatele edasimüüjatele, kes tegelikult müüvad seda telefoni, et kui sa Hans näed reklaame, siis see tähendab, et seda telefoni saab ikkagi meilt täna osta. Aga kust ma siis reaalselt saaks seda osta? No sa saad seda osta võib-olla e-poest, samas arvutitarga letis on seda täiesti olemas. Aga ma tean ka seda, et hiljuti võttis Motorola täisvaliku endale müüki ka Euronics ja varem nad ütlesid seda, et nad ootavad, et saaks korra dokumentatsiooni ja siis garantii osa, ehk siis toe Eestis ja nüüd siis ilmselt nad on nii siis need eestikeelsed juhendid kui ka toe tööle saanud, sest et üllatuslikult mulle ka Euronixi valikus nüüd praktiliselt kogu Motorola telefonide valik, mis olemas on. No ühesõnaga see kõik on nüüd olemas, aga vaat see suur aga ongi nüüd selle koha pealt, et operaatoritel seda tehnilist käepigistust Motorolaga ei ole ja seetõttu on seal siis sellised igavad asjad nagu 5G ja Volte ja Wi-Fi, millest me võime pikemalt rääkida, aga võib-olla me ennem ikkagi räägime sellest Razrist kui sellisest ikooni tagasitulekust, et meil kahjuks nüüd anti täna pihku või ütleme, võimalus oli praegu võtta siis nii-öelda see odavam, et nüüd, kes ei ole Motorola Razritega väga kursis, on nüüd 2 tükki, üks on siis selline suure ekraaniline ja konkureerib siis väga otseselt selle Samsung Flipiga, uue mudeliga, aga teine on siis ka Razr, mis on mõned sajad eurod odavam ja on siis kuidas ma ütlen, niisugune säästu Razr, millel siis ei ole suurt ekraani, et vaat see säästu Razr on siis meil olnud Meelisega natukene proovida ja arvustada. No kuulge, öelge ära, mis selle telefoni põhiline omadus on, see on ju volditav Motorola. Volditav, ta tegelikult meenutab, kui sa võtad ta nagu kätte, siis ta meenutab tegelikult väga palju esikülje poolest eelmise aasta Samsungi Flip 3 või Flip 4 tegelikult siis. Ehk siis tal on selline väiksem ekraan esikaamerate kõrval, kus on siis näpuga liigutada samamoodi nagu ka suuremate ekraanidega volditavat telefonid saad seda kasutada selfie kaamera pildi näitamiseks, aga see pilt on nii pisike, et ega sa väga palju siin ei näe. Kella näitab, kalendrit, ilmateadet ja nii edasi. Ehk siis kõik see on nagu klassikaline, kui me räägiksime erinevustest, siis mul on nagu vedanud selle koha, et mul on tegelikult võrdlusvõimalus, mul on samamoodi käes ka
Galaxy Flip 5, nii et mul on 2 volitavat kõrvuti ja kui ma võtan nad kätte, siis Motorola esimese hooga tundub palju väiksem ja palju kergem. Ja kui ma panen tegelikult kõrvuti, siis Motorola on tegelikult natuke suurem. Aga kuna tal on hästi kumerad ääred, siis ta tundub käes väiksem, teda on mugavam käes hoida. Teine asi on see, et tal on selline, ma ei tea, mis materjal see on, võib-olla on plastik, aga selline... Muide, segan vahele, see materjal on muide väga, väga loodussõbralik ja planeeti päästev, see pidi olema siis selline kunstlik või ütleme vegan nahk on siis see populaarne nimi, et mitte loomne nahk, selline tekstuuriga, mitte libisev. Just, et ta on väga hästi käes, et kui Samsungi telefon esiteks on nurgeline, võib-olla natuke ebamugavam käes ja ta on hästi libe, siis Motorola telefon on selline hästi mugav käes, ta ei libise mitte kuskile ja lisaks on see, et ta on parem hoida ja mulle tundub, et kui ma ta maha viskan, siis mul jääb mulje, et ma ei julgeks seda maha visata, sest ta nagu tundub tugev või ta ei lähe katki. Viskasid seda korduvalt juba maha? Ei ole visanud, aga lihtsalt nagu ma tunneks, ütleme nii, et ma muretseks selle telefoni pärast vähem kui selle Flipi pärast. Selle puhul muidugi minu esimene mulje, kui sa räägid sellest, oli võib-olla natukene see, et mul ei olnud otseselt küll Flipi kõrval panna, aga ta tundus võib-olla, et see Flipi hing või see mehhanism on natuke nagu toekam, et Motorola puhul võib-olla hea uudis oli see, et seda õnnestuski niimoodi avada ka siukse hoogsa randmeliigutusega, sest see vedru nagu viskab seda ekraani natukene lahti, et Flipi puhul tuleb rohkem kattekätt kasutada ja kangutada, aga teistpidi selle Motorola hing natuke nagu võib-olla logises on vale sõna, mitte siis, kui telefon oli avatud ega ka mitte siis, kui telefon oli suletud, aga just nagu seal kuskil vahepealses asendis natukene ta siis ei olnud nii jäik, aga siin ei tasu muidugi unustada, et need telefonid on natuke erinevas hinnaklassis, et ikkagi see kõige uuem Flip, mida sa praegu vaatad, on selgelt 1000+, aga see Motorola peaks olema 1000-. No, vot ma ei ole, samas, et see on hindadega on kummaline seis. Ja kummaline seis on Eesti turul nii Samsungi kui Motorola hindadega. Kui me vaatame nüüd ametlikke hindu, millega saad seda telefoni osta, siis kas Samsungit operaatorite käest või Euronixit kuskilt ja Motorola telefoni, näiteks Euronixist ja mõnest muust suurema edasimüüja käest, siis seal on tõepoolest, et Motorola ametlik müügihind on 899 ja Samsungil on 1199. Aga Motorola telefoni sa võid saada kuskil 850-ga ja Samsungi Flip 5 võid sa tegelikult juba Eestis T-poest saada 900-ga, mis tähendab seda, et sinna vahe on väga väike. Ja tegelikult võib saada eelmise aasta Flipi, mis on sarnase ekraaniga, aga veidi paremate kaameratega, küll kehvem akuga ju veel odavamalt. Nii et tegelikult see hinnapunkt on see, et ma arvan, et see Motorola teeks korralikult ilma selle volitavad telefonid turul arvestada sellega, et Motorola ei ole nagu nii tuntud bränd või nii ihaldatud bränd kui Samsung. Kui ta maksaks näiteks 600 €, et siis ta oleks nagu väga kõva tegija. Aga praegusel hetkel on ta ikkagi nagu natukene kallis, ma ütleksin. Paar eelist, mis tal on, 144 Hz värskendus sagedus, Samsungil on 120, see tegelikult on ilus number, mis ei tähenda midagi, sest ega me aru ei saa, kas 140 või 120. Aga 4200 mAh aku, et Samsungi telefonidel on mitu aasti polnud siin 3800 või 3700 on praegu peast nimel, et tegelikult väiksem. Aga oota, ma korraks tulen tagasi sinu nii-öelda hinnavõrdluse juurde, et jah, et 900 on ta nagu e-poe hind võrreldes Samsungiga, mis on 1200. Aga sellest Razer 40 on väljas ka see teise ekraaniga mudel, Razer 40 Ultra, mis ongi 1200, sama nagu Samsungi hind. Ja see on nagu uhkem. Just, ma tegelikult olekski tahtnud võrrelda seda suurema ekraaniga mudelit, aga nüüd ongi küsimus jälle selles, et kui seda Razer 40 Ultrat saabki Eestis osta enam vähem 1200 €, siis jätkuvalt ma meenutan, et Samsungit saab osta praegu ilmselgelt mingi hall import Euroopas töötab, saab osta ka 900 või alla 1000 € igal juhul, nii et selle hind on nagu praegu kõvasti Samsungi kasuks. Aga jah, et see Motorola on huvitav telefon, mis on tõesti nagu käes, on nagu mõnus ja ta on hea hoida ja ta on iseenesest nagu töötab hästi. Ja siin võib-olla võikski veel natuke siis mainida seda, mis mul jäi nagu ka sellisel väiksel kasutamisel silma, et võib-olla Samsung on natukene rohkem proovinud mõelda selle nagu volditavuse tarkvara peale, et seda Flipi puhul on võimalik seal siis lauale asetada nagu pisikest sülearvutit, ülemisel ekraani poolel on midagi alumisel. Motorola nagu selle
funktsionaalsuse peale pole eriti mõelnud, sest see telefon iseenesest, ta ei olegi nagu mõeldud niimoodi poolenisti lahti olema, ta küll hädapärast on. Kaamera näiteks töötab samamoodi kui Samsungil, et kui sa teed pooleks, siis see kaamera juhtimine on nagu see all ja see pildihoid on üleval. See on hea, äppide puhul ma nagu ei täheldanud seda sellises koguses, aga teistpidi oli Motorola sinna külge pookinud ka selliseid muid vigureid natukene, et seal mingi randme ja kuidagi raputusega ta avas selle kaamera ja siis said igasuguseid asju teha niimoodi, kui sa teadsid mingisuguseid võluliigutusi, et pidid vaatama seal mingit juhendit. Ja üks asi, mis on siis tarkvar veel puudutab, on see, eks ole, et Motorola peal on siis selline nii-öelda jutumärkides puhas Android, ehk siis nii nagu Google on seda õnnistanud ilma mingisugust lisadeta. Motorola enda äpp on, millega sa saad siis neid samu lisaasju konfigureerida, neid randmeliigutusi ja muid asju, aga tegelikult nagu Samsung on tarkvara poolest nagu palju selline võib-olla keerulisem, see on hästi palju lisavõimalusi, lisaasju, mida võib-olla kõik ei pruugi kasutada. Mulle endale ei meeldi see puhta Google'i tarkvara puhul need suured nupud, mis on seal teavituste alal, et need on nagu kuidagi, need on liiga suured ja neid annab scrollida, aga see on maitse asi. Iseenesest on väga puhas ja mõnus Android. Aga võib-olla, kui nüüd rääkida sellest elevandist ruumist, millest me tegelikult alustasime, et see operaatoride tugi, siis mina proovisin siin sees 2 SIM-kaarti, üks oli Elisa oma ja teine oli Telia oma ja Elisa puhul töötas kohe internet, töötas kohe voice over LTE, ehk siis üle mobiilvõrgu kõned või üle andmeside kõned. Mida ma ei näinud, et töötaks, oli voice over Wi-Fi. 5G ma testida ei saanud, sest et mul ei ole 5G teenust. Aga Telia puhul juhtus nüüd selline asi, et kui ma sinna Telia SIM-i sisse panin, siis ei mingit internet, eks ole. Wi-Fi pole, siis pole. Ja siis ma pidin minema Telia lehel ja guugeldama sellist asja, mida tehti vadasti, ehk siis Telia APN, mis on siis need internetiseaded. Sest et kui ma üritasin saata sõnumit Teliale, et kuulge, et saate mulle... Ma tahan öelda, see on nagu Motorola retro tuleb meelde küll nagu. Just. Ehk siis, kui ma saasin sõnumi, tellin seadistused, siis tuli vastu sõnum, et kahjuks selle telefoni peal automaatseadistust ei toeta. Ja siis ma guugeldasin Telia lehelt selle APN-i, panin selle käsitsi sisse ja siis ma sain interneti tööle, aga loomulikult mingit voice over Wi-Fit ja voice over LTE ja üks asju Telia mulle ei andnud. Et sellega arvestama, et kui te kasutate seda Telia võrgus, siis töötavad asjad poolikult, 5G kohta ma ei oska praegu öelda ja kui te kasutate seda Elisa võrgus, töötavad asjad ka natuke poolikult, aga mitte nii poolikult. No mina küsisin selle koha pealt ka kommentaari õnnestus tabada Elisa ja küsida ka, mis on siis see nendepoolne asi või kuidas nad kogu seda 5G-endust ja kõiki neid case'i termineid kommenteeriksid. Ja ega see vastus üldiselt ongi väga lihtne, et nende sõnul lihtsalt ei ole Motorola, aga need suhted jõudnud sinnamaani, kuhu oleks võinud jõuda sealt poolt, mis tõttu nemad ei saagi kuidagi pidi anda mingid garantiisid, et kui see telefon juhtumisi siin töötab, siis ta täpselt nii hästi töötab, kui ta töötab ja kui ta ei tööta, siis ta ei tööta. Ja selle põhjusel nemad ka seda täna ei saa müüa, sest et neil seda tehnilise osakonna sellist ülevaadet ei ole. Aga kui meil sa juba ütled, et katsetasid natukenegi seda poolt, siis ilmselt see lugu nagu päris lootuset ei ole. Et rääkida saab igal juhul seda, aga proovisin mina, eks ole. Minul on näiteks selle telefoni kasutamine kompenseeritud, kuna mul siin kuigi Tallinna linnas, aga ei ole päris halb või kohati puudub igasugune mobiilside levi ja ma sõltun voice over Wi-Fist, sest et muidu lihtsalt mulle ei saa helistada. Ja teine asi ongi see, et mina küsisin ka nii Elisalt kui Teliast ja Teliast me ei ole kommentaari vastu saanud. Elisast sain, nende telekomi teenust juht ütleb konkreetselt niimoodi, et Motorola tooted ei ole Elisa toote valikus, see tõttu pole nad ka meie võrgus testitud. See ametlik vastus on ka tegelikult sisuliselt täiesti õige vastus. Nii et ühesõnaga ega selle meie ülevaate nagu kokkuvõte on see, et telefon on äge ja tore, aga selles mõttes peab võib-olla üks aspekt on muidugi see, et kas selle raha eest nüüd osta selline telefon või kui me saame testida seda ultrat, siis kindlasti jagame ka sellest muljeid ja võib-olla osutub see isegi paremaks valikuks, aga selge on see, et uuena täna ikkagi on ta kahtlemata kõige odavam selline volditav lahendus vähemalt, kui me letihindu vaatame. Ja ta on tegelikult täitsa hea telefon nagu oma muud omaduste poolest ja üldse, et kui Motorolast rääkida, siis tegelikult on ka kõik teised Motorola telefonid, nagu see, mis Glensin testis soodne mudel, kui ka need Edge-seeria telefonid on. Motorola on teinud sel aastal suure hüppe edasi oma kvaliteedis ja omadustes, nii et tegelikult need on väga ägedad telefonid, kahju, et operaatorid neid ei müü. Selge pilt, aga räägime nüüd edasi siis järgmisest teemast. Eelmise nädala kolmapäeval oli olukord, kus paljud
inimesed teoorias oleks pidanud kuulma, märkama seda, et kuulavad raadiot. Ja riik vahetab enda raadiokanali ära, et ei sobi see Sky Plussi tümakas enam, vaid pannakse klassika raadio peale. Tegelikult seal taga ei ole mitte riiklik muusikamaitse valik. Õnneks meil sellist olukorda ei ole, vaid testiti siis kriisiõppuse Trevex raames seda, et tänu digitaalsele raadioedastusele on nüüd võimalik anda selliseid juhendsisendeid kuulajatele. Ehk siis kriisiteade tuleb teatud näiteks jaamast ja kõikide ühilduvate raadiokuulajate seadmed lükatakse sellele kanalile. See antud hetkel oli siis kolmapäeval kell 19.30 klassika raadio peale testiks pandi. Mis ma saan aru õnnestus, ma tean inimesi, kes andsid märku, jah, sõitsid autos, järsku lõks klassika raadio peale koos siis kirjaliku infoga. Ma ei tea, kas teie juhtusite kuulma, nägema seda olukorda? Saate kogeda, et toimis? Ei, isiklikult mitte, aga siin kolleeg Ronald näitas pilti, kus ta autosse töötas. Taab pluss raadioga on ju see, et ega meil kodudes neid eriti ei ole, kui just kellegi ei ole mingi uuem receiver. Aga uuematel autodel on see küll kõigil sees ja müüakse ka neid. Aga kuna see teenus on nagu nii Eestis kui selline lapse kingades ja alles nagu teste järgus ka üleüldse, siis ilmselt võtab mõned aastad aega, kuni meie siin Taab raadioteni jõuame, paljud inimesed jõua seal mitte kunagi. Ma saan aru, et tehniliselt see asi õnnestus, et tundus küll, jah. Et ei saa, ma saan aru, et mõte on selles, et ERR võiks ju kõikidest oma kanalitest lasta kriisiteadet, aga kuna meil on ka eraraadiojaamad, siis et need, kes sa kuulad mingit eraraadiojaama, siis sinu raadio lülitatakse ümber sellele kriisiteatele ja sa saad tagasi panna. Tehniliselt õnnestus, aga ma ütlen, sisuliselt see asi nagu ei õnnestunud, kui mõte on, et kogu elanik oleks õppuse käigus teadnud, et me harjutame kriisiteate edastamist, siis need, kes ei sõida uuemas autos, kus on Taab raadio, nendeni see ei jõua, et ma ikkagi ootan, et võiks panna need pasunad tänavatele ja märku anda. Siis oleks ka mina kuulnud, kes ma ei sõitnud õhtul autoga. No jah, selles mõttes, ega siin, kui üldse veel midagi kommenteerida, on see ühest küljest ju tore, et sellist võimekust testitakse, aga teistpidi on selge, et kui reaalselt oleks vaja infot inimestini edastada, siis täna Taab raadiokanal selleks on ilmselt viimane koht, et pigem tuleks siis saata sõnumeid tõesti telefonidele või panna suur sireen tänavale, aga tehnilise võimekusena see, et sinu autoraadio pannakse siis klassikaraadio peale, on lihtsalt Taab standardi puhul võimalik ja saan ma ka nii aru, et see muidugi natuke sõltub autost ja mõne auto puhul vist on see rohkem võimaliku teise puhul ja mõne puhul ka lausa nii, et see võibki kuidagi jäätagi sinna kanalile nii kauaks, kui vaja on, et sealt võib-olla siis järgmine aasta edasi on, et saab juba auto ka suunata sinna, kuhu vaja on. Seda võiks kindlasti testima ja oleks ju ohutum niimoodi. Ja. Igatahes inimesed olge valmis ja muide see sama suur õppus, mis tegelikult on kestnud tükk aeg, mille käigus neid raadiot siis krutiti inimestel. See õppus nüüd kulmineerub see nädal väga kriisiõppusliku formaadiga, on päevajuht, lasteala, tsirkus, bändid mängivad, et tuleb rüütada kasulik õppetund sellise meeleotusliku vormi tundub. Glenn, sa siin enne, kui me panime saate salvestusi käima, sa juba voltisid käes ühte asja, oma esimesi muljed jagasid ühest järgmisest volditavast telefonist, millest ma tean, sa ei taha veel, sul pole põhjalikku kogemust, aga sa võid ju natuke õrritada, et mida sa testima hakkad järgmiseks. No just praegu jah, Annukasse jõudis kohale siis Pixeli volditav telefon, mis on siis samas mõõtkavas nagu siis Samsungi suur volditav telefon. Ehk et kui meil on 2 volditavate telefonide mõõtkavad teatavasti, üks on see flip, kujuline siis nagu me rääkisime sellest Razorist, mis on väike puudrikarp ja teine on siis see, mis käib siis tahvliks ja see Pixel on siis selline, mis käib tahvliks ja esimene mulje teda kätte võttes on kahtlemata see, et see telefon on isegi natuke lühem ja laiem kui selline üks tavaline suur telefon, et pigem jah, on ta väga käesõbraliku mõõduga ja sellise laia madala ekraaniga ja kui ta lahti voltida, moondubki ta pigem selliseks 4:3 silma järgi öeldes lai ekraaniks. Lai ekraan on vale öelda, aga ikkagi selliseks ekraaniks, mille horisontaalne mõõde on siis
pikem kui vertikaalne mõõde. See on esmamulje, mis tundub juba hea ja ta on ka natukene sihvakam, et mitte küll oluliselt, et kindlasti ei ole ta nüüd nii sihvakas, nagu me siin nägime neid Hiina tootjaid, mis ikkagi jätsid nagu kustumatult sihvaka mälestuse, aga ta on natukene sihvakam, kui on Samsung ja muidugi rohkem saamegi tast rääkida siis võib-olla nädala pärast, arutada siin hindasid ja muid asju ka, aga siit loomulikult ka Pixli puhul tuleb siis seda sama asja mainida, et Google'i telefonid ka on sellises ei kellegi maal natukene Eestis oma 5G ja nende asjade puhul. Ehk et nende müüjatena ka ei ole täna ju operaatorid meil need, vaid selle konkreetse võtsime nüüd kännukast, neid müüjad on rohkem. Et samamoodi on see natukene kasutaja enda asi nüüd veenduda siis, et kas ta tahab seda poolt kasutada ja siis proovida, kas see ikka selle operaatoriga siis ka nii töötab, nagu ta tahaks, et see töötab. Ja sama kategooria värk tõesti, aga eks siis äkki järgmine nädal kuuleme kogemusi, kas see nii on midagi väärt või ei. Meelis, sa oled jällegi nüüd testinud ühte uut monitori Samsungilt. Tõsi, tegu on kaua oodatud monitoriga. Miks ta on huvitav on see, et tegemist on siis 5K monitoriga, mis on mõeldud siis profidele töö tegemiseks eelkõige ja kõik märgid viitavad sellele, et on ikkagi mõeldud Maci kasutajatele ja siis Maci stuudio monitor on, kui mu mälu mind ei peta, see 27-tolline Mac selle konkurendiks. Ütle kohe alguses ära, mis ta maksab, sest see on ikkagi sellise monitori puhul kohe mulle kuidagi tundub väga oluline number, kui tahta. Ta ilmselt maksab ikkagi kindlasti üle 1000 euro, selles ei ole ju kahtlust. Ja 1600 eurot maksab. Ja. Ehk siis suhteliselt sama palju kui, enam täpselt sama palju kui see Apple'i monitor mõningate vahedega, et näiteks sel Samsungi monitoril on kohe võimalik siis teda vertikaalses, horisontaalses asendisse pöörata ja ka rohkem liigutada, siis Apple'il sellise asja jaoks pead sa eraldi lisajala ostma, mis maksab mingi 300 eurot ja nii edasi, et Apple'il ühesõnaga läheb see kallimaks, kui sa hakkad seda komplekteerima selliseks, nagu sa tahad, kui sa tahad sellist lisaasju, et Samsungil on kõik olemas. Nüüd minu puhul on see, et ma pean ütlema siin sellise disclaimer või lahtiütluse, et kuigi kõik märgid viitavad, kuigi Samsung ütleb, et töötab ilusti ka arvuti PC-de puhul, eks ole, et ta on tegelikult eelkõige mõeldud siis sisuloojatele, kes kasutavad Mac'e. Ta on väliselt välja väga sarnane Apple'i monitoriga, halli värvi, eks ole, selline ja sellepärast minul Mac ei ole, ma kasutan seda PC taga ja sealt tulenevad ka mõningad omad probleemid ilmselt, kuigi ma ei ole kindel, millised need probleemid on siis minu spetsiifilised ja millised üldised, aga esimene asi on see, et kui me räägime kõlaritest, kõlarid on kõvasti kehvemad, kui on Apple'i monitoril, siis me teame, kui head häält teevad Apple'i monitorid ja kõlarid või iMac'id. Kõlarid on olemas, aga passi pole seal üldse ja üleüldse nad suunavad oma heli taha, mitte alla nagu Maci monitorid. Siis teine asi, mis minul oli kurioosne probleem oli see, et mul on ta siin kirjutuslaua peal oli, ma nüüd andsin ta ära ja teises mu selja taga on Samsungi teleri. Kui kasutada teleri pulti, siis ka monitor läks sisse välja ja reguleeris helitugevust. Ja kurtsin seda ka Samsungile ja sealt mulle öeldi, et jah, et pult tuleb nagu uuesti registreerida seadmega või uuesti ära paaritada ja ma tegin seda vastavalt juhendile mõlemat, nii teleka puhul kui monitori puhul. Kasu ei olnud, kus juures monitori puldist telekat juhtida ei saa, eks see niipidi ei häiri, aga kus teleka pult reguleerib monitori, et see on nagu ebatavaline ja häiriv asi. Mis puudutab pilti, siis mina pole nagu varem väga suur resolutsiooniga monitori kokku puutunud ja ta töötab, aga siin võib olla kas monitoris küsimus või võib olla siis küsimus selles, et tegemist on PC-ga ja see 5K ei ole nagu väga selline native resolutsioon PC peal, aga see pildi paika saamisega võttis mul päris kaua aega. Teine asi muidugi see, et tegemist on tänapäevase monitoriga, millel on väga hea eredus ja kontrast ja need olid loomulikult tehasest pakist võetes põhja keeratud. Ja siis ma pidin nagu kõvasti reguleerima, et esiteks saada selle pildi natuke soojemaks, kuna nagu teada on kliendi väga hästi, et see Vorm 1, Vorm 2 Samsungi seadetest võiks olla nagu see, mis on normaalse pildiga, aga tegelikult ta on üsna sinini alguses. Muidugi ta toetab TCP3 ja muid selliseid häid tänapäevaseid värviprotokolle ka, aga
pilti pidi kõvasti reguleerima, nüüd jõuame sinna, et kuidas pilti reguleerida. Esimene asi on see, et kõiki seadeid monitoril saab muuta 2 moodi. Üks on siis see, et monitori taga on selline joysticku moodi asi, mida saad näpuga liigutada. See on ülimalt ebamugava koha peal. Ehk siis seda peab käe sinna lükkama ja kui see on vastu seina, siis see on üsna keeruline. Ja teine variant on siis kasutada seda kaasa olevat pulti, eks ole. Ja siis peab pult sul kogu aeg nii all olema. Teine asi on see, et kui mul siin praegu on tellimonitoris, nendel on need värviprofiilide valik, kõik selline asi, eelseadistuste valik on nende monitori külje peal nuppudega valitav ja see on hästi kerge ja lihtne. Siis kui ma lähen sinna puldiga sinna menüüsse, siis tegemist on siis Dysoni tarkvaraga, mis on täpselt samasugune, nagu on Samsungi teleritel, peaaegu samasugune. Kaasa arvates kõik see nutikuseks, ma saan teda kasutada juhtmevaba tekstiga ühendades oma mobiiltelefoni suure ekraani peal vaadata, ma saan Netflixi ja YouTube'i seal vaadata, eks ta on kõik see nutiteleri tarkvara ka sees. Aga nüüd selleks, et pilti reguleerida, ma pean seal menüüs siis nagu ikka minema mitu astet sügavale ja kuskile otsima need põhiseaded üles, et ta on liiga keeruline, et olla mugav monitori tarkvara, ehk siis ta ei ole nagu selleks loodud või ta on liiga universaalne selle jaoks. Pilt oli, kui ma ta paika sain, oli okei, selle üle ei saa otseselt kurta. Ma arvan, et minul on muidugi see häda ka, et mul proovis nii sülearvutiga, USB-C või Thunderbolt kaabliga, kui ka siis lauaarvutiga, mini DisplayPort kaabliga. Ja Thunderboltiga muidu töötas hästi, aga arvuti läks meeletud aeglaseks, kuna mu vanem Lenovo läpakas ilmselt lihtsalt ei toeta 5K väga hästi, eks ole. No, siin võib-olla sellise, siis see jutt äkki kokku tõmmata pigem sellise kas tarbija soovitus või mis mõnes mõttes ongi ju kummaline, et kui ma nüüd ikkagi täna olen oma juhtumisi näiteks ostnud Mac Studio või miks mitte ka võib-olla siis Mac Mini või ühesõnaga mingisuguse sellise Maci, millel monitori küljes ei ole, siis jääb küsimus, et miks ma peaks ostma Samsungi, kui ta maksab 1600, ma saan täna siis 27 tollise Mac enda monitori, siis on see Studio Display, see on 1800-ga, nii et see hinnavahe on siis 200 €. See ei tundu mulle nagu Maci mõtteviisi kohaselt, mis tavalisel Maci inimesel peas on ületamatu summa. Ehk et kui mul on valida, kas ma ostan oma Maci juurde Samsungi või ostan 200 € kallima Maci, siis ma tegelikult ei mõtle mitte isegi pikalt, vaid ma ei mõtle üldse. Aga PC puhul ilmselt tundub, et seal on nagu need valikukriteeriumid teised ja kui monitor on iseenesest hea pildiga, siis ei saa ju halba sõna öelda. Jah, mulle tundub, et PC puhul skaleerub äkki 4K paremini kui 5K, et 5K nagu Macil on ta siuke topelt native resolutsioon, mis skaleerub väga hästi, aga PC puhul võib-olla on 4K monitor parem, kuigi 5K puhul peale mahub rohkem infot, eks ole, aga teine asi on seega, et minu vanad väsinud silmad lihtsalt, ma pidin kõvasti seda nagu suuremaks ka teema seda pilti, et ma saaks seda loetavaks, sest ta on ikka väga terav, väga detailne see 5K pilt, eks ole. Aga jah, et teine asi, mis veel, mida ma ei maininud, on see, et tal on kaasas siis modulaarne veebikaamera, mis käib magnetiga ülemise ääre külge, klõpse saab ära võtta ja kaamera on siis käsitsi, võiks ju olla ära luuk, mida saab liigutada, aga on selline plastik lihtsalt kaasa, mille saad peale panna, kui sa ei taha, et kaamera sind vaataks, et see on nagu... Aga miks ta on modulaarne või mida see annab, et sa saad ta nagu ära võtta? Ma arvan, et sellepärast, et kui inimesed, kes ei taha üldse kaamerat kasutada, siis võib-olla häirib neid, et see kaamera seal peal on või kui nad tahavad kuskile, ma ei tea, väga kitsas ruumi panna, kus see kaamera jääb liiga kõrgeks, eks ole, et siis ma ei tea, miks, aga ta on selliste klemmide ja magnetiga kinnituv nagu mõni ümbris mõnel telefonil, eks ole, et selles mõttes huvitab. Aga et huvitav katse, ma vaatasin nagu internetis ringi ja kui see eelmine siin kevad talvel CES-il välja kuulutati, siis kõik nagu väga-väga ootasid seda, et see Apple'i monitor saaks konkurentsi. LG-l on ka mingi 5G monitor olemas, aga see on nagu hästi-hästi vana või mitu aastat vana, eks ole. Et seda oodati nagu väga põnevusega. Tundub, et ta nagu ei ole päris nii hea, kui ta võiks olla. Kui ta maksaks vähem, siis oleks võib-olla täiesti nagu mõistlik alternatiiv. Ja muidugi jällegi ei väsi kordamast, et kõik see jutt kehtib selle koha pealt, et mul ei ole vastavaid seadmeid, mul ei ole Maci ja mu ka arvuti on selline suhteliselt tagasihoidlik. Üks asi oli veel, et mul on olid ühendatud DisplayPort kaabliga, tavalist DisplayPortis, mini DisplayPorti, mitte siis Thunderboltiga põhiarvuti taha, eks ole, mis on lauaarvuti. Ja seal juhtus päris tihti see, et kui arvuti läks sleepi, siis ta lihtsalt enam signaali ei saanud, ütles, et kuule, et ärata üles või ühenda oma seade, eks ole. Nägi küll, et seade on, aga signaali ei tulnud. Ainuke asi, mis aitas peale siis arvuti jõuga välja lülitamis oli see, et ma kiskusin kaabli tagant ära, panin uuesti taha ja siis tuli kohe pilt. Ehk siis mingisugune kommunikatsiooniprobleem oli seal ka arvuti ja monitori vahel. See võib olla küll nii, et osa need asju tegelikult, kui sa kasutad Maciga seda, siis neid ei eksisteeri. Ütleme siis resolutsioon, ühendus on kõik lihtne, mis tegelikult ei ole vabandus.
et sa võid teha jah, Macile sobiva monitori, aga mis mõttes sul Windowsi laptopiga nagu pilte tule ette või tööta, et see nagu veider on ju. Et see kaamera on küll 4K, see pilt on tagasihoidlik ja see, et see korpus näeb välja väga sarnane Maci monitoriga, aga on erinevalt Macist mitte metall, vaid plastik ja see, et see juhtimine on nagu ülimalt ebamugav või see, et pult laseb telekapuldi ennast juhtima, mida peaks juhtuma ja see, et heli on väga kehva kvaliteediga võrreldes Maci monitoriga, et kõik nagu ei ole nagu vabandus, et oleks vabandus, kui ta maksaks 900, mitte 1600, eks ole. Et seal on nagu see probleem, et ta on liiga kallis selle eest, mis ta on. Lihtsalt ma personaalselt avaldan siin kurvastust, et ei ole olemas täna 27 tollist ja iMaci, nagu see ju oli siin aastaid. Et on olemas 24 tolline või siis kui sa tahadki suurema ekraaniga iMaci, siis pead sa ostmagi omale sellise monitori või siis Apple'i monitori ja eraldi arvuti ja kõik see kokku. Mac Mini, jah. Kõik see kokku maksab kõvasti rohkem, kui ma ei taha näiteks Mac Mini, kui ma tahan seda Mac Studiot, või siis kui ma täna valin iMaci, on see siis 24 tolline M1 protsessoriga, et natukene on tarbijate käed on läinud natukene seotuks kahjuks Apple'i poolt. Ma lihtsalt tunnen puudust sellisest toredast suure hea ekraaniga iMacist, kus ma ei pea mingisuguseid kaableid ja asju ja monitori ja arvuteid eraldi ühendama. Ma lihtsalt meenutan, et tegelikult on ka täiesti okei oma sülearvuti järgi panna väline monitor, et sul ei pea olema Mac Mini või... Ei pea, muidugi. Või see stuudio. See on õige jah, aga ka ikkagi hinna mõttes, ega see paneb korraliku põntsu igal juhul. Et kui sa ostad omale ikkagi mingisuguse korralikuma MacBook Pro ja paned sinna veel pluss 1800 või 1600 eurot otsa, siis on see päris suur raha. Ja räägime nüüd korraks veel võib-olla järgmiseks veel millele raha võiks kulutada ja tulema tagasi ühe suurema testi juurde või siis pigem ütleme sellest testist tuleneva mõtteharjutuse juurde. Ma saan aru, Glenn, sa panid ritta viimasesse digiajakirja mõned telefonid. No, juhatan siis sisse nii, et järjekordne digi suur test, mis siis trükiajakirjas on meil septembri oktoobris, siis aeg läheb nii ruttu, et varsti on juba jõulud on ju. Et 400–600 eurot on siis järgmine suure testi telefonide vahemik, tegime sellise ülevaate, kuhu siis sellise hinnaga telefonid võtsime sedapuhku. Ulatas väga suure abistava käe klikk, andis meile lausa kõik need telefonid peaaegu, et Sony telefoni võtsime mitte rassast, saime sinna kokku 8 telefoni, mis siis sinna hinnavahemikku sobisid ja ei vaadanud eriti siis otsa telefonide nagu aastaarvule. Et pigem vaatasime siis otsa just nimelt sellele hinnaklassile, mis nagu esimesena võib-olla just selle küsimuse kohe tõstiski lauale, et kui me ei võta nüüd telefone, mis on siis esitletud sel aastal, tänavu, aastal 2023, vaid vaatame ajast tagasi, siis me näemegi seal, et me võime võtta näiteks Galaxy S22, mis maksis omal ajal seal 800 eurot millegagi. Palun väga, täna maksab ta 500 eurot millegagi. iPhone 11, mis omal ajal maksis, kas oli 800 või 900, ei mäleta praegu kohe peast, täna 450 või 60. Ehk et iPhone 11 oli kõige vanem telefon, mis sinna testi jõudis, selle asutus või väljalaske aasta on 2019. Ehk et nüüd 4 aastat saab kohe või 5 hakkab varsti juba täis saama, et 4 on juba täis. Nii et see võib-olla küsimus oligi see kõige võib-olla huvitavam, et 400–600 euro eest sa täna saad ikkagi sellise, ütleme sellise korralikuma keskklassi telefoni, eks ole. Aga nagu näha, selle raha eest saad sa siis natukene vanemaid, kas siis täitsa tippmudeleid või ikkagi selliseid tippseeria mudeleid, eks ole, sest et iPhone'i kõrval loomulikult on ka olnud kallimad iPhone'id, nagu ka Samsung S-seeria kõrval on olnud siis alati neid suuremad S-id, et need sinna testi ikkagi ei mahtunud. Minule lihtsalt siin silma selline asi, et vahepeal ilmselt on aeg edasi läinud või on lihtsalt see, et sa oled pannud see artiklis need kliki hinnad, et see Galaxy A54 on praeguseks paraku alla 400 euro ja on väga hea telefon selle raha eest arvestades, et ta on nagu väga oodav, et Samsungil üldse viima sel aastal on midagi juhtunud sellega, et nende hinnad kukuvad peale müüki tulekut paari kuuga nagu väga korralikult, et see on jällegi siin samas kehtib, eks ole, see jutt, kui sina rääkisid, võiks osta aasta või paar vana telefoni, siis tegelikult ka uue telefoni puhul tasub Apple'i puhul võib-olla mitte, sest nende hinnad ei kuku niimoodi, aga Androidiga telefoni puhul tasub alati peale selle telefoni välja kuulutamist ja müügil saabumist paar kuud oodata, sest esimene fännid ostavad ära ja siis kukub nagu 10% kohe kindlasti, eks ole. Ja, siin ma muidugi nüüd kohe ootakski pigem seda küsimust, et kas siis tasub osta vanem tippmudel või osta uuem mitte nii tippmudel.
neid aspekte oli seal mitu, mida vaadata. Võib-olla üks selline, mis jääbki natuke varju, aga mis on kahtlemata oluline aspekt, on see sama tarkvara uuenduste tugi, millest viimasel ajal on hakanud rääkima nüüd kõik tootjad ka peale iPhone'i, et iPhone'ide puhul on see olnud kuidagi selline de facto nagu 5 aastat on alati lubatud, aga tuleb ka tunnistada, et selle sama 11 puhul, iPhone 11 puhul isegi saab ta nüüd järgmise opsüsteemi, mis juba siis võiks liigituda 6 aastaks, sest et nagu öeldud, see 5 aastat ju kohe saab täis, eks ole. Ja tegelikult võib juhtuda, et see äkki läheb ajas veelgi kaugemale. Androidide puhul kõige rohkem täna pakub seda Samsung, nii-öelda ametlikult, et nad räägivad siis 4 aastast operatsioonisüsteemide või isegi mitte 4 aastast, aga 4 opsüsteemi põlvkonnast ja siis 5 aastast tarkvara uuendustest. Teistel enamasti on see täna nihkunud siis 3 ja 4 aasta peale vastavalt ja kõige kehvem oli see Nokial, kes siis oma uuemale telefonile pakkus 2 ja 3 aastat vastavalt siis turva ja või nagu opsüsteemi ja turvauuendusi ja tasub ka arvestada, et kui nüüd osta mõni vanem telefon, siis see asi ei hakka kehtima sellest hetkest, kui sina või mina või meie läheme poodi ja ostame telefoni, vaid see hakkas kehtima sellest hetkest, kui see telefon esimest korda sinna poodi jõudis. Nii et see on ka väga oluline asi, mille peale mõelda, et kui osta täna 3 aastat vana telefon, mille tarkvara uuendustes on öeldud, et 3 turvauuendust, siis võib juhtuda vabalt, et see 3 ongi nüüd parajasti sul peos ja 4. enam ei tulegi. Aga võib-olla tuleb, et selles mõttes ostu hetkel on ka seda garantiid raske anda, aga igal juhul on see nagu asi siis, mida vaadata. Et see on nagu üks aspekt, kas sa tahad Meelis kuidagi täiendada siin? Ma tahan öelda seda, et kõige kummalisem on minu jaoks selle juures see, et paljud, Samsung eriti, aga ka paljud teised tootjad nüüd viimasel ajal on hakanud pakkuma siin 4 ja 5 aastat siis vastavat neid operatsioonisüsteemi ja turvauuendusi ja Androidi looja Google nagu jätkuvalt pakub seda hästi vähe, eriti kui nende eesmärk peaks olema nagu Apple'iga võistelda ja nüüd on neil ka Keep, eks Tensor on nende enda oma, mitte ei ole enam Qualcomm'i suvas asi kinni, ja jätkuvalt nad pakuvad vist äkki 3 aastat või isegi vähem, praegu peast ei mäleta, et igal juhul vähem kui Samsung. Et see on nagu imelik, et Google võiks ometigi oma telefonidel pakkuda seda pikemalt, see on arusaamatu, miks nad ei tee seda. Ja no siin koha peal ma peaksin muidugi oma võrdlust kohe vaatama, sest et ega ma enam täpselt ei mäleta, aga ma kindlasti sellest kirjutasin. Ühesõnaga, et Google tegelikult täna lubab siis mitte kõige halvemini, lubab 3 ja 5. Nii et Google'i puhul siis 3 opsüsteemi uuendust, 5 aastat tarkvara või turva, et 5 aastat on iseenesest sama, aga tõsi, see on kummaline tõesti, et miks siis ta ei luba 4, aga 4 või 3 ja nagu öeldud. Või 5 näiteks. Või isegi 5 jah, aga nagu öeldud, ei tasu võib-olla sellest ka liiga paanikasse täna sattuda, sest et see võib ajas nihkuda tegelikult, nagu Apple on siin tõestanud isegi võib-olla mõne vanema telefoniga veel. Aga seal neid momente muidugi siis mille peale võib-olla tähelepanu pöörata, lisaks sellele turva asjale või uuenduste asjale on veel, et üks selline võib-olla ka üldistav omadus on natukene see, et uuemad odavad telefonid on reeglina sellised suured telefonid ja suures telefonis on suur aku. Ehk et nendes kõikides kippus olema seal ikkagi ligi 5000 mAh, kui siis oligi täpselt 5000 ja 4800. Need vanemad telefonid, mis siis olid, nimetame neid tippmudelideks, S22 iPhone, mõlemad on ju alla 4000 mAh ehk et tillukesed akud ja aeglane laadimine, väga aeglane ja selle koha pealt näitab OnePlus ju mingid täiesti ulmesi numbreid, et see 10T siis OnePlusi telefon, mis oli seal testis, selle karbis on meil kaasas 160 wattine laadija, mis siis laeb telefonis 150 wattiga ja mitte ainult telefoni, vaid kõiki neid Power Delivery standardiga seadmeid. Nii et põhimõtteliselt sul on võimalik seal juba alla 10 minutiga turgutada oma telefon 1 päevaks ülesse ja ka väga kiiret laadijat pakkus Redmi, mille karbis samamoodi oli siis 120 wattine laadija. Et teistel telefonidel, pigem, vaid karbis lihtsalt ei ole üldse mingit laadijat ja laadimiskiirused ka, me oleme sel teemal siin nii-öelda oma frustratsiooni väljendanud küll ja veel, et ega Apple ja iPhone laevad täpselt nii ruttu, nagu nad laevad, need võimsused on kõik seal paari 30 vatti juures. Kas see on, mille järgi valida telefoni oma küsimus? See on väga hea, kui sul on kiire laadimis, aga ma tahan öelda, et ma tegelikult ei soovitaks ju kellegile valida telefoni kiirlaadimisega, mida ta iga päev kasutaks, sest see ei mõju akule hästi. No ütleb meile OnePlus, et nad garanteerivad vähemalt 1600 tsüklit selle sama kiirlaadimis
protokolli kasutades, mis on siis seal keskmisest statistika puhul vist 4 aastat ja ütlevad, et kõik see on ülitark ja üli läbimõeldud. Ja ma ütleks küll selle koha peal, et pigem on telefoni või üldse igasuguse liitium aku puhul on väga halb, kui ta on kogu aeg 100% juures. See on palju halvem aku elueale kui see, et teda laetakse niimoodi targalt ja kiiresti ja vähem. Ehk et kui sul telefon on juhtumisi selline rumal telefon, kellel sul on harjumus panna ta öösel laadima ja kui telefonil endal mingisugust tarkust selle aku laetuse osas ei ole, siis paari tunniga on see telefon sul 100% juures ja ootab rahulikult hommikut. Ja vaat see ei ole hea, kui neid öid on palju, et palju kasulikum oleks telefoni laadida päeval natukene, mitte enam öösel. Aga see on vist juba käib tarkvaraline juhtimine, et enamus opsüsteemi oskavad seda laadimist. No ei, ma jääks siin ikkagi suhteliselt skeptilisele arvamusele, et pigem vanemad kindlasti enamus ei oska, et seda tuleks kindlasti siis seadistustest vaadata, kas see laadimise optimeerimine on olemas. Paljud telefonid üritavad nagu aru saada sellest, et millal sinu hommik on, et kui see on sul selline väga reeglipärane, et siis nad justkui laevad ennem seda, aga on ka telefone, nagu näiteks ka Samsung, kui ma ei eksi, millal sa saad öelda, et piiragi maksimaalne laadimine 80% juurde nagu elektriautodel, eks ole. Nii et see on üks koht, mida võibolla vaadata, aga teistpidi see, et sul on ikkagi karbis korralik ja kiire laadija. See annab sulle ka sellise ühe hea ja kiire laadija majapidamisega lihtsalt juurde, millega kas või oma arvutit laadida, ütleme nii. See on nagu jällegi mitme otsaga asi, et ühtepidi on see, et päris palju telefonid tänapäeval ei ole enam laadijad kaasas. Ei no mitte päris paljudel, vaid need olid ainsad telefonid, millel oli. Et 8 telefonil 6 ei ole. Enamasti on kaasas laadija siis Hiina telefonidel ja neil on jällegi see, et nad kasutavad hästi kiireid, nad kasutavad tegelikult mingit oma protokolle, mis ei ole standardiseeritud, mis tähendab seda, et näiteks Xiaomi telefonidel ja Oppo, no kuigi OnePlus on ka Oppo, aga ühesõnaga nad töötab, aga ta töötab aeglasemalt. Et kui sa nüüd võtad selle Xiaomi laadija, mis millegi pärast nendel on ka see, et neil on kõigil laadijatel on USB-A pesa veel, mitte siis USB-C pesa. Ja kui sa paned selle 120 wattis laadija, ma ei tea, Samsungi telefoni külge või muu telefoni külge, kes ta ei lae sul isegi selle 45 wattiga, mida Samsung lubab, vaid tegelikult võib-olla isegi 20-ga. Nii et seal on nagu erinevused. Küll on aga see, et teine asi, mida peab seal jälgima või võib jälgida aga sarnaselt elektriautodele on see, et see kiire laadimine on selline haip, et seda kiiret laadimist pakutakse just aku töö või aku eluea säilitamise nimel mingiks hetkeks, eks ole. Et mina proovisin sama Redmi Note 12 Pro Plus, mis sulge testis oli ka minul siin kunagi testis. Ja võrdlesin seda Samsungi Galaxy S23 Ultraga, millel on 45 vattine laadimine ja siis sellel Xiaomi'l on 120. Siis tegelikult see Xiaomi ei laadinud oma akut täis mitte 2,5 korda kiiremini, vaid see vahe oli kuskil 20%, ehk siis tegelikult ta enamus ajast laadis sama kiiresti kui Samsung, et Samsung laeb tippkiirus on aeglasem, aga ta laeb nagu tippkiirus lähedal olevaga enamus ajast. No pigem on, kui sa võrdledki tegelikult seda nullist täislaetuse aega, siis see ei pruugi olla niivõrd erinev, kui on erinev näiteks 30% 70-ni laadimine umbes. Et see on tegelikult see magus vahemik, kus kõiki ka elektriautosid saab laadida väga-väga kiiresti, aga kui aku on juba väga tühi või isegi tühjus enam ei märgi nii suurt rolli, aga kui aku on seal üle 70-80% täis, siis see laadimiskiirus kukub nagu väga oluliselt ja seal ei anna see kiirlaadimine enam mitte mingit efekti. Et selles mõttes loomulikult ei olegi mõtet oma kiirlaadijaga turgutada telefoni, kui see on sul 60-70% peal. Et pigem kasuta sinna 3-20%-ni, ära võib-olla päris tühjaks tõmba ja siis saad sellest kiirlaadijast küll päris ruttu sinna elektrit juurde. Aga ütleme, et kui nüüd ka see laadimise pool nagu laualt maha siis pühkida, siis ühesõnaga uuemad telefonid pakuvad suuremad akut isegi kiiruseks. Lihtsalt mahu mõttes ka on ikka oluline vahe, et kui sul on aku 5000 mAh ja protsessor on vähekene kehvem, siis kui on tippmudelil aasta mõne vanusel, siis aku peab oluliselt kauem vastu. Et tänastel sellistel keskklassi telefonidel ma julgeks öelda küll, et 2 päeva on täiesti reaalne ja Sony on selline kummaline telefon, et Sony Xperia 10 Rooma number 5 on siis see Sony kõige odavam tänane nutitelefon, mille aku vaatamata telefonile väiksele mõõdule on ka 5000 mAh ja Sony telefon peab vastu 4-5 päeva. No ma tahtsin võib-olla pika jutu lõpuks jõudsite mõlemad ka sinna, millega ma nõus olen, et see, et aku mahutavus võib-olla on isegi telefoni valimisel ikkagi tegelikult minu arvates olulisem kui see kiirlaadimisfunktsioon. Sest et
see on nagu elektriautogagi puhul, et sa lõpuks laed teda öösel ja sa laed ta rahulikult täis ja vahet pole, kas ta saab 2 tunniga või 8 tunniga, aga et ta kestaks sul siis vähemalt päeva või miks mitte 4 päeva. Ei, seda muidugi, aga lihtsalt me oleme nagu samamoodi nagu Meelis vist märkis siin iPhone'i ekraani kohta, et see on 60 hertsine, eks ole, et eks on olemas nagu selliseid teatavaid asju, mis justkui ajas võiks tullagi natukene siis kaasa ja see kiirlaadimine on justkui üks nendest, et see võiks nagu olla. Aga kas see on oluline, et selles hinnaklassis, sest sa ju, ma saan aru, et ei pannud sinna nüüd tipptelefoni. Ja, aga ega siis elevant siin toas seda sama väljendit kasutades tammub ka ringi väga kõrges hinnaklassis nendel tippmudelitel tänaseni, et ei Samsungid ega iPhone'id, ei nad ei lae. Nii et selles mõttes see nagu hinnaklass jah, ei ole mõtet võib-olla siia üle tähtsustada. Igal juhul jah, see on nagu üks erinevus siis veel lisaks sellele tarkvara osale ja võib-olla kolmas erinevus natuke ilmneb siis ka kaamerate kvaliteedis, et tõepoolest kipub see nii olema, et ikkagi mõne aasta vanune tippmudel on parema kaameraga, kui on seda siis tänane samas hinnas või natuke odavam keskklassi mudel, sest ikkagi tuleb ka öelda, et see vahemik 400–600 on ju päris lõtv, et kui me vaatame seal nagu telefone, mis maksavad siis 550, 60, 70 eurot ja võrdleme sellest 400 eurot maksma telefoniga, on see hinnavahe iseenesest päris suur jällegi. Nii et võib-olla raske on jah tõmmata niisugust väga raske või täpselt joonlauaga, aga üldistades võib öelda küll, et siin S22 iPhone'i kaamera, mis on ju tänases mõistes juba siuke muldvana, teeb ikkagi väga kenasid pilte ja ei saa nüüd öelda, et need tuttuued tänase väljalaske kuupäevaga telefonid teevad mingeid halbu pilte, aga seal on tarkvaralise poole peal ikkagi see erisus, et mitte isegi nii väga öösel, aga just päevasel ajal see on valgete ja mustade omavaheline suhe, et kipuvad seal valged alad ära põlema, et öövõtted pigem isegi olid üllatavad head ka nendel odavatel telefonidel. Ja mida võib-olla veel nagu öelda viimistluskvaliteedi kohta, siis seal vahet praktiliselt nagu ei ole, et tegelikult need keskklassi telefonid on muutunud küll, ma ütleks nagu käeshoitavuselt ja kõigelt ei saa nagu kuidagi neid panna sellisesse, et see on mingi odav nagisev korpus, et need samad Nothingu telefonid, millest me oleme rääkinud, OnePlus, eks ole, samamoodi Sony telefonid, nad on küll plastist, aga nad tunduvad igati kvaliteetsed. Ja seal testis oli ka 2 Samsungit, seal oligi siis Galaxy A54 ja S22. Ja selgelt ongi näha, et üks telefon on siis võib-olla natukene ilusama viimistletuma kvaliteediga, natuke paremate kaameratega, aga seest tunduvalt kehvema akuga, natukene väiksem. Nii et see nagu kumba valida, jah, siis pigem on raske öeldagi sellist ühes soovitust, et üks on kindlasti parem kui teine, vaid need tugevused ja erinevused ongi erinevate kohtade peal. Et seal testis, kui te seda nüüd lugeda ei taha, siis ma võin nagu vihjeks nii palju öelda, et väga, väga häid selliseid muljeid jätsidki seal OnePlus ja ka Google Pixel 7, mis muidugi mõlemad on suhteliselt kallid telefonid ikkagi, nad mõlemad platseerusid sinna 600 euro alla. Ja tegelikult see kummaline nagu natuke selline heas mõttes friigi telefon on ikkagi see sama Sony, et see pani mind nagu muigama nagu mitmes osas, et esiteks see kaamera teeb selliseid diapositiivilaadseid pilte, mis tegelikult ei ole võib-olla üldse paha, et kui kõik teised telefonid keeravad nagu tarkvaras sul kuidagi fotod ülivärviliseks ja üritavad sellist dünaamika ulatust mahutada sinna ühte fotosse nagu maksimaalselt palju ja teha sellise postkaardi, siis Sony nagu teeb sellise pildi nagu vana hea Smeena, aga see pilt ei ole nagu üldse kuidagi, ma ei saaks öelda, see pilt on nagu kole, vaid ta ongi hästi selline naturaalne. Ta on mõnes mõttes selline filmilik ja jäävad ju ka sinu mälestused sinna hästi peale. Ja teistpidi, nagu ma ütlesin, aku peab Sonyl väga hästi vastu ja Sony ka eristub teistest oma selle vormi mõttes, et ta on selline natuke kitsam ja natukene pikem, aga ta on seest nagu väga sihvakas ja selline väga käesõbralik. Nii et ma nagu annaks selles mõttes Sonyle kohe kõik 12 punkti, et ta nagu eristub ja kas nüüd hästi või halvasti, see on nüüd nagu kasutaja käes, aga ta igal juhul eristub sellest üldisest massist väga hästi. Kas sul mõni iPhone ka seal valikus oli? Kas sa üldse oled meie saadet kuulanud, mida me täna teeme? Seal oli iPhone 11. Ja ma tahaks teada, ma ei ole testi näinud, et mis kohale ta jäi? No seda, mis kohale ta jäi, ma isegi täpselt ei mäleta, aga ma võin vihjeks öelda nii palju, et ta ei olnud esimene, aga ka mitte viimane. Ja muide, kõik need telefonid seal testis said vähemalt minu käest, kui nüüd kuskil mujal protsessi käigus see ei muutunud,
said nad soovituseks sõna jah, et me teatavasti paneme seal ju selliseid ei või jah hindeid. No, et neid saakatale öelda, et mitte kõik ei ole siin jahi saanud. Midagi on vahepeal muutunud. Ma ei suutnudki otsustada, et miks ma peaks siis ütlema ühele ei, see tundus mulle nagu nii ebaõiglane, aga nüüd ma saan siis seda tõesti ise üle vaadata ja. Ei, ma korra tahtsin lihtsalt rääkida iPhone'ist, kuna paljud inimesed eelistavad iOS-i ja ka odavad selles seerias osta siis see vana mudel on ju, iPhone 11. No tegelikult ka iPhone 12 läheb sinna hinnavahemikku veel, kus on natuke üle 600 €. Aga minu arust on üks aspekt sellise vana telefoni ostmisel, mis on nagu väga-väga suur hoiatus ja punane hüüumärk, miks vältida, on mälumaht. Ehk siis uue iPhone 12 saab peaaegu sinu testi hinna vahemikus, aga sellel on, arvake ära, mitu gigabaiti sisemälu. 32. 32, 64 ikkagi. No 64, 32 oleks ikka täiesti hull, et sellega ei taha poest välja ka minna. Aga 64 on kohutav. Ei, no aga mina tahaksin kohe vaielda, et miks on kohutav, et miks sa hoiad oma kraami kõiki telefonis. Me elame ju pilves kõik. Et miks sul lihtsalt telefonis kõik on? Oi, inimesed ei tea ja ei oska ja eriti, kes ostavad endale odavama telefoni, nad ei tea, mis see tähendab. Ei, oota, kas ma räägin lõpuni, et ma tahan öelda, et kui sa ostad pilte, kui sa hoiad pilte ja videosid, mida sa 4K videot oma seadmes ja ei taha osta seda tasulist iCloudi teenust, pluss veel, kui sul on paar rakendust ka, siis 64 gigabaiti saab sul täis paari kuuga. Jaa, aga see on see koht, kus me võiks siis järgmist saates nüüd pikalt vaielda. See on vale mõtteviis täna. Vale mõtteviis on osta hästi suure mäluga telefon, panna kõik oma elusündmused sinna ja siis ühel hetkel kaob see telefon ära või läheb katki ja on ka need elusündmused kadunud. Et pigem ma ütleks, et makske see 10 € kuus ükskõik millisele pilveteenuse pakkujale ja kõik teie elusündmused on mis iganes seadmest seal olemas ja telefoni mälumaht ei oma nendega mingit seost. Usu mind, et need inimesed, kes tahavad endale tingimata iPhone'i ja tingimata seda, et see oleks odav, ei mõtle selliste asjade peale ja tegelikult ei mõtle ka teised inimesed päris. Siis ma ütlekski, et aga mõelge selle peale. See on väga oluline asi, mille peale mina olen kohanud päris mitut tuttavat, kes on tulnud selle murega, et kuule, et mis saab, et mu telefoni mälu on täis. No, kuidas neid kuskile mujale saada, pilve või arvutisse või kuhugi, see on nende jaoks nagu must maagia. Et see... Ei, no, võib-olla isegi see migratsioon on lihtsaks tehtud, aga sa jooksed normaalse kasutuse puhul hiljemalt 12 kuu pärast sinna, kus sul tuleb näiteks uus tarkvara uuendus, opsüsteemi uuendus ja su telefoni on täis mitte ainult meediat, vaid ka võib-olla siis näiteks mingit suuremat sorti mänge, rakendusi, sa teed mõne videoga töötled telefonis ja sa pead hakkama siis kustutama, migreerima, valima pilveteenust, laiendama, kohapealsest salvestust midagi kustutama. Et jaa, muidugi terabaidi või 500 gigabaidi jagu ruumi on selline luksus, mis on nagu võib-olla palju, aga 128 võiks olla miinimum. Ja 256 on nagu väga hea soovitus, ma ütleks. No jah, see on see koht, kus võib-olla me annamegi erinevaid soovitusi natukene, et mina nagu pigem oleks kaldun sinna leeri, kes ütleb, et ükskõik kui palju on sul mälu, saab see ikka täis, kui sa oma mõtteviisi ei muuda. See saab lihtsalt täis hiljem. Aga see saab ikka täis ja kui sa oma mõtteviisi natukenegi muudad, võib-olla 64 on tõesti täna jah selline, tänaste standardite puhul mitte palju, aga see, et see nüüd saaks tavatarbimise puhul täis ilma, et sa tõesti oleks selline hardcore 4K videode salvestaja. See võtab aega, aga pilveteenust tasuks. Aga 4K ei pea olema ka hardcore mingisugune eriline asi, et pigem on, kui sa salvestad oma igapäevaelu, oma enda nii-öelda mälestusvideosid, siis miks vähendada mälestuste detaile madalama resolutsiooniga, kui sul on kaamera küljes, mis teeb 4K videot? Aga see on järgmine huvitav punkt, mille me peaks ka panema nimekirja, et kas sa tõesti salvestad oma koduvideoid 4K formaadis, muidu mina ei tee seda ja ma ei tea ühtki inimest enda tutvustan, kes seda teeks, et ma ütleks pigem, et seda ei ole mõtet lihtsalt teha, sest et mitte mingisugust mõtet ei ole vaadata seda pilti 10 aasta pärast 4K-na või mis iganes kaana, sest et kõik see emotsioon ja info on seal olemas, sest kui me vaatame isegi täna diapositiivi aastast 1970, siis on emotsiooni seal ju küll ja veel. Siis on ütleme sul erinevad sellised soovitused, et mõnes asjas on tähtis, et maksimaalne kiirlaadimine lihtsalt sellepärast, et see võiks olla, aga et kaamera resolutsiooni võiks siis mitte kasutada. Kui see on küljes, aga salvestada näiteks 720 HD. Muide, ma olen ka salvestanud 720 ka videot ka vanematel telefonidel. Tõsi, nüüd on ta jäänud ikka 1080 peale.
et see on õige. Aga ma ütleks küll, et 4K puhul sellel ei ole tänase kasutusmustri puhul mõtet, ma julgeks öelda, sest see võtab nii palju ressurssi, see võtab nii palju mälu ja tegelikult on see puhas planeedi kuritarvitamine. Kui me siin juba sellest nõuandest rääkisime, sest mina vaatasin just siin hiljuti otsa odavatele Androidiga telefonid, et me siin praegu rääkisime hinnaga siis 400–600 eurot, aga vaatasin otsa siin nagu kõige odavamat ja mida üldse soovitada kannatab ja siin on ka tegelikult toimunud muudatused ja kui me rääkisime siin nagu sisemälust, ka seal esineb 32 gigase mäluga mudeleid. Teine asi, mis on minust veel hullem, on see, et Androidi puhul vähemalt, et seal esineb ka 3 gigabaidi RAM-iga mudeleid, mida kindlasti tuleks nagu vältida. Ja siin ongi see, et kui mõni aasta tagasi, kuna kõik need meie nõudmised tegelikult lähevad järjest suuremaks, eks ole, ja 5G tulevad ja asjad, mis nõuavad, mängud lähevad võimsamaks nii edasi. Ehk siis äpid tahavad rohkem asju saada, et kui paar aastat tagasi oli enne siin seda koroonat või niimoodi oli võimalik osta täiesti mõistlikult soovitada või odava telefoni umbes 100 euroga, siis tänapäeval ma vaatasin, et tegelikult ega enam ei leiagi normaalset telefoni, mida julgeks puhta südamega soovitada alla kuskil sinna 170–180 euro lihtsalt ei ole, et see hind on kõvasti tõusnud, kuna et kõik, mida odavalt müüakse, on nii kehvade andmetega, et nad kas ei tööta sul väga hästi, hakkavad sul äppi üle laadima või lihtsalt nad ei avane normaalselt või on nad siis paari aasta pärast nii moraalselt vanad, et sa lihtsalt ei suuda nendega hakkama saada. No ma tõmbaks selle jutu siis ikkagi niimoodi kokku, et olgugi, et me ei jõudnud päris samale järeldusele, mingisugustele järeldustele me jõudsime, viskasin praegu kiiresti pilgu peale võrdluse telefonide mälumahtudele ka, et oleks ikkagi pilt meil selge. Ainus telefon siis selles võrdluses oli iPhone 11, millel tõesti sisemälu 64 gigabaiti, kõigil teistel 128. Erandiks veel Xiaomi, millel selle raha eest 256. Ja kahele telefonile siis need on Samsung Galaxy A54 ja Sony Xperia 10, millele saab siis veel sisse pista ka microSD kaardi. Lisaks sellele 128 gigabaidile. Nii et võime vist jõuda sellisele järeldusele, et mäluga üldiselt ka ikkagi ei ole probleemi, nagu ka laadimisega tuleb välja. Selge pilt, kes tahab, saab lugeda ise juurde ja vaadata ja teha oma valik. Meie oleme tänaseks oma jutud rääkinud, oleme tagasi teiega nädala aja pärast ja praeguseks ütleme nägemist.